No, no lo hagáis. Es mucho más fácil y más ricas hacerlas en casa. Esto no tiene nada que ver con las que yo os voy a enseñar a hacer hoy. Esto ahora mismo os enseño cómo comerlas correctamente y prepararlas. Vamos al lío. Bueno, pues la manera correcta de hacer estas palomitas de microondas es la siguiente. Sí, estáis viendo bien. Primero, pulsar con el pie el botón o el pedal, mejor dicho, del cubo de la basura. Y seguidamente, verter el contenido sin demoraros mucho porque se pueden salir. Y soltar enseguida. Esa es la manera correcta de hacer este tipo de palomitas. No tiene comparación a las palomitas hechas en una cazuela, como vais a ver ahora. Bueno, pues los ingredientes aquí los tenéis. Son muy poquitos y muy fáciles de conseguir. Maíz para palomitas, aceite de oliva y sal fina. No os hace falta nada más. Echamos un poco de aceite de oliva hasta que cubra la base. Dejamos que se caliente. Para saber si está caliente, echamos un granito y si vemos que salen burbujitas alrededor, como que estáis viendo, ya está lista el aceite. Entonces echamos el maíz para que cubra también solo la base de la cazuela. Lo tapamos y esperamos a que empiecen a explotar. ¿Cuándo sabemos que ya ha terminado? Cuando vemos que las explosiones son cada vez menos, con menos frecuencia y ya no queda nada, pues lo quitamos, porque si no se nos van a quemar las del fondo. No tengáis miedo, que es bien fácil, os vais a dar cuenta enseguida de cuándo quitarlas. Y ya está. Ya lo tenéis, las sacáis a un recipiente, les echáis sal y las vais removiendo. Y este es el resultado. Bueno, espero que os hayan quedado ricas y si estabais viendo una película, que hayáis disfrutado de ellas. Yo voy a seguir con la mía. Hasta luego.